pini neli pen Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung mate kepachini kangtung alamthe abang ke lapu helo. Parnisi hala Kheroni along Bihari akhei atum ili Karbi asong japo atum aphan areng ahu kepaso, labangso kachesong along sitame nelitum, neli sitame nangchetongdun apor avedetlo, pi apot mate nolom ke satlang sitame tokbom, lasi labangso kachesong along sitame nelitum, neli sitame nangchetongdun thekthedetlo. Lasi nanglitum kachesong asong japo do-an aphan sitame neli ahin pen sitame kachesong ingtontedetji, otthipji aphansi neli ahin pen sitame nanglitum aphan chiningrilo, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame. Lapente kachesong abang ke ingtonpon nangnelo. Itum eviction longle tik abang ke ilitum ington nangnelo. Neli abang ke kesung kephovek adim abang ke neli ke nangpaledun thekthedetlo, sitame neli sitame social media along pen theklong pen sitame neli sitame neli ning punglo, ilitum aphan Karbi akhei aphan ilitum adim along nangdodun chot atum sitame iliphan nanglangrop ajoinesi ereng ili Karbi Anglong asong japo atum aphan sitame areng ahu kepaso ason nangdokoklo. Nanglitum kachesong asong japo atum aphan do-an, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame nanglitum aphan sitame chorolo, nanglitum labangso kachesong kangtonponpedetji aphansi neli ahin pen ako chiningri thulo. Kardom.